Song nang dihamunay na namin na po sa bulong. Songon dia ka partikina salpo dinalaho patupahon. Ima songon pamujion marhidi tortor. Sian sektor kolose pinangidoma tuhida. Amanami nanami ruas ni huriata huriah kabeci banggis asa rap si panupahi mahita tu huriatai. Tuhatta na mga leho nakapasu-pasuna, tuhatta na mga leho dia kasaluhudna na muli na dumenggan dia kapadalan ni ngaluta lobimay dia kapacamotan tujuluan ni arion otik sosadia na buhay tarpasahatita molo di bagasan las ni roha do hita pasahaton tau tupahan ni tuhatta do tuaka tiki ni ngaluta alani tatupahi mayana kota sian ias dohot lasni rohata dinalaho menunjang program ni huriata huria HKBP Cimanggis. Untuk anak kami waktu dan tempat kami persilahkan.
Iya, terima kasih buat anak-anak kami yang sudah menampilkan performa terbaik untuk HKBP Cimanggis. Sosonima dihamuna manami nanami. Nak sude tehe ruas ni huriata yang kanami na posobulung remaja. Mau lihat di Panupahyota Tuhat tama nama masu-masu di Ganu Partikia di Ngeluta. Dohonon nami ma songon hata ni nama tuai bagok rumar halto dulu anggon nama rubian. Horasma huriata nama jalo tugadana tugabina mahamuna ruas ni huriata na pasaton. Horasma jala gabi. Horas. Shalom. Ada orang so mulai dope amanginang. Juro molo mahita martang yang nahongom satu di Purbadia na memimpin ibadah ta sian na mulai sampai tu na mangujungi martang yang nahongom mahita. Amin. Mari dimahita. Marhiti gor ni debata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di Purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Iko songoni dohataku naruar siapa mangaku, dang mulak boti tuahu, iko bahenon na dalomoni rohaku, jala iko majari doh bahen na hutongos, o sudahamu, akan awas Roma hamu tuaik jala hamu akan somar hebeng Roma hamu manuhor dohot mangaton sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola merhebeng manong marpanuhor sai lulu hamu majahoba bisa terbaik do pejupang ibana jo hamu ma ibana bisa jonok do pe ibana. Haleluya.
Partang yang mahita Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan nabadia doho pardosa do yang gohami alai do dingi ho do akka namar haposan jalan nama poros tuho mangasahona siniroham sayunang tulak hami sia jolom akup nii lehot di hami rohana gir-gir tumangi hokadam asa huboto hami mangulah lomo ni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tabigi mapatik ni dewata sian patik parjulo 1:10 patik parjulo ahu du jauh badewatam ninna dewatatta dan jadi marakup ahu bainomu dewatam patik paduahon dan jadi ganommu jalarang jadi sumanommu manangah na di banu gijang dohot na di banua tongaon Rona di bagasa naik na di toro ni tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon guarni di bada yang go soture dalanda ai hona uhum na do sogot akka na marsineang di guarna patik pawapaton ingot hamu mapabadi haunare minggui di nauno mari maulah hamuna sasulam muna ala yang hari papi tuhoni hari peradan di Jehovah di Batam doi dan jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borom manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahamu ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam ai di nauno mari do di toppa de wana langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahani do ubahen di paso-paso de wata Jehovah hari paradianan nai jala di parabadiai patik palimahon ikon pasanga pemuda natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano dan di lehon di Jehovah de Batam diho patik paonopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakum patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olomakati dakon hatana satutu maralohon dongan mujolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan niroham bagas ni dongammu dan jadi haliangan niroham dongan saripeni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni
donganmu. Biharo padok ni debata taringot tu patik na sapului oddo. Audo jauh pada atam ninda debata pargogo na suatu dosan jala parlimas. Siluluhod dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pinoparni akkana sogoro hadiau. Alai asido rohaku diakka nama ribu-ribu. Akka nambar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Maredde mahita. Oh Yesus Padona di Portimio mulai natora kami hakako Tapot topo tima dosata ale debata manami para gogo na suatu dosan para siroha midahami nadangolon narodohami tu jolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan najahatot dohami tubuh jaladangadong haporsiaw di bagasan rohana mihian saluhut dohami mandimbil sian akka dalammu masai godang do pangalosion nami di patikmu alai ingot mahami alai Tuhan alani denggan ni basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa haposon nami dohot pangalosion nami saingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu ale Tuhan Yesus marapamuati maroham di dosa nami nagudangi amin tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosata songonodo hata ni Jehovah unang ho mabiar ayaw do siluruhon ho nunga pola hujo guarmu ahu napunaho hasanga pema di debata na digijang amen maredde mahita
Tabigi mahatani dewata turpuk manang epistel di hari mingguon hima natar surat di Romonom ayat 15 1:27 tajahma marsika soreng manang bergantian hamima na prajulo alai di ayat 27 rapmahita majaha atong behanama mardosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai indada ginonggoman ni patiki hita dauma anggoi alai mulai temari debata ala salputiki pangado pamuna di dosai gabe pengalohi hamun wangen sian nasarohamuna di ruhut ni poda naung sahat tuhamu Aidung maluha musiad dosai gabe tuduk dohamu mangoloi hati gorane. Tutunian uju hatoban ni dosamu malu dohamu sian hati goran. Alai nuangen dung maluhamu siat dosai dung gawe pangoloi di debatahamu adong do parbuemuna tuhabadiaun jala hanguluan na saliling-liling na do hapatian na rap mahita majaha di ayat 27 ayu pa hati goran ni dosa do hapatian alai basa-basa ni debata do hanguluan saliling-liling na marhite-hite Yesus Kristus ima saatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mari demahita. Sonang dilapung Yesus, sonang narotusi, unang teong nabia, lau mandapon
Tidak maha porsiota songanna hina tidak kon ni dongatta saha porsiau disadok portibion rap mahita madok. Au porsia ngede mata Jehovah ido ama pargugu na soatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di mata Jehovah na sasadai iman itu mohon ni si Maria naga begabia siaton di perbadia andorang so haguhan ido tuhata ngato mohon na bernit di panghuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau penur silang na tua turban tur metanom na mulak mangulu di are patuluhon nama naik tu surga lau hundul siama dan mata Jehovah parguguna suatu dosani disimai bana pemula sogoto tanoon ngahuhumi halaman dohot namate au persia diton di probadia jala dongsa dahuria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia dohot dehasan dosa dohot dehatai namandok mulak mangulus sogot daging dihalak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tabegima kor sian ina hana. Diuduti mamuse korsian ina Deborah.
Guarni Minggu tasadarion Minggu pa-20-on dung Trinitatis lapatanna hasi tolusadaon ni debata topik Minggu guruhon nadenggan pasohot najat napaduahon kelompok sentor tu Minggu 6 November 2022 Japi 20 sektor Nasaret, sektor kanan, Filipi, dohot sektor Korintus. Pukul 10 sektor Betania, sektor Roma, Galatia, dohot Kolose. Pukul 10.05 sektor Sion, Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Nah, potoluhon pertangyangan sektor. Di Patu Pahuriat tado pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 1 November 2022 di sektor Nasaret di bagas ni keluarga Bena Bitupulu inatai Boro Simajutak alamat Gangsao. Di sektor Judea di keluarga P Tambunan Boro Sitorus Jalan Cendrawasih Raya. Di sektor Roma di keluarga Hasi Tumorang inatai Boru Hasugian alamat Jalan Bungur Kapung Babakan nomor 37. Di sektor Efesus di bagas ni keluarga Situaje Manau inatai Borsihite Jalan Pekapuran nomor 11 RT 2 RW Sada Gang Haji Kimun. Sektor Korintus sektor kanan keluarga Nyonya Situa Abe Ritonga Boru Pakpahan alamat Siherang RT Sada RW 5. Di hari Rabu tanggal 2 November di sektor Sion di bagas ni keluarga M Lumban Gaul inatai Boru Marpaung alamat Jalan Bakti Abri Gang Makmur Kecamatan Tapos. Sektor Betania di keluarga Nyonya Manulang Boru Lumban Gaul alamat Jati Jajar 2. Sektor Filipi di keluarga Jehu Tasoid Boru Pardede alamat Silayu Sisalak Pasar. Sektor Galatia di keluarga Nyonya Sitanggang Boru Sianipar Jalan Aper Raya C1 nomor 22. Di sektor Bethlehem di keluarga M Manalu inatai Boru Tajung Jalan Kemang 2 Perumahan Kemang Villa. Di sektor Kolose di Patupa di hari Jumat November 2022 di bagas ni keluarga M Manulang Boru Munte alamat Gang Mejid. Napaupaton kegiatan pesta kotilon dohot tahun kesehatan sian sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta kotilon dohot tahun kesehatan di hari Minggu tanggal 6 November 2022 nanengro ima punguan ama Jeriko di kebaktian pukul 7.30 wib dohot parhalado di kebaktian pukul 10 wib. Napalimahon Papungu pilihan amplop resort. Di Minggu sadarion papungu pilihan amplop resort dohita tapasahat ma di bagasan las niroha di tiki pilihan napaduahon. Napawanopon ruas namoding. Nunga marujungolu salak ruas ama nihuriata ima. Walman siagian. Nahina baluhon ni ala inata Jojor Uli Boru Saragi Tubuh 4 Desember 1960 Modding 25 Oktober 2022 Tutup usia 57 tahun sia bulan sian sektor Korintus Saya tumibuma terapur keluarga nadi tinggal hosa. Napaduahon
nunga marujungolu salah ruas ina ni huriata ima dameria boru sibolon nahi nabaluhon ni ala amata gurning nahinan tubuh 24 Desember 1953 modding 20 Oktober 2022 umur 60 tahun 10 bulan sian sektor Sion laos dipatupa do huriata do sadarion acara permingguan di bagas nina modding masuk pukul 7.30 saya tubimu ma tarapul keluarga na ditinggal honna napa pituhon minggu keluarga di hari Minggu 6 November 2022 patu paudo kebaktian minggu keluarga taparwahon ma jadwal di sektor tabe jalarak marminggu mahita dohot keluarga laos tapatu pado disi papungu pelian amplop pesta gotilon dohot tahun kesehatan napa waluhon rapot seksi na adong di Dewan Koinonia pinangidoma tu sudah seksi na ditoru ni Dewan Koinonia asa patu parapot dohot BPH kategorial ima na patu pahon LPJ dohot rancangan program 2020 hasil rapot dipasaha matu Dewan Koinonia paling lambat 5 November tahun 2022 pasiahon panitia Natal umum nunga terpilit aka panitia Natal umum HKBP Cimanggis nasian sektor Betania dohot sektor Sion akaun magwarna ketua Sinaga wakil ketua Uciaturi Bedahara Nyonya Siahan Boro Pusunggu Nyonya Simajutak Boro Sihotang sekretaris Nyonya Sidauruk Boro Sihobing CH Hutagalung Boro Pardede napa 10-on rapot punguan ama pembentukan Natal di hari Jumat tanggal 4 Oktober 2022 naro dipatupa do rapot punguan ama Huria ama Jeriko ama Salom laho makatai pembentukan Natal ama pinangidoma asaroma akka ama nama dohotisa mulai pukul 10 sia maringanan di Garejaon 10 sada ruas nama ulang tahun kelahiran 50 sada harak ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga Padita dohot perhalado AKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 24 30 Oktober 2022 hatani debata napasiko penlasni rohamuna tersurat di Pesalmet 37 ayat 4 jala halo mohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham pilihan bulanan do tahunan torop napa satu pilihan bulanan di bagasan mingguan walu kepala keluarga godangna 2.600.000 rupiah pilihan iuran diakoni sosial torop napa sahaton pilihan iuran diakoni sosial di bagasan mingguan 10 sada kepala keluarga godangna 2.250.000 rupiah keuangan gereja Huria 12.654.000 rupiah pembangunan 7.724.000 rupiah pusat 1.548.000 rupiah jumlah 10.776.000 rupiah mulai adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi matu paralado radedo hami paringgaton songoni matiting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu hatam apeliani bain sangap di guarna sahab maita tutona
Sinode Godang. Tona Sinode Godang HKBP tahun napa ono puluh tauton madapoton napi nani haolongan sude ruas dohot perhalado ni HKBP di inganat tabe asini roha madihamu dohot dame siat debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus tuatai amin. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai na saya marsi hohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana di nasaragam ni pakkobasion nai di bagasan pangaramotion nai dohot nang perdalanan ni Sinode Godang HKBP napa ono plonopot di perhutan seminarium Sipoholon Tapanuli Utara di bagasan ruhut ni Hahipason dohot namar pardomuan tu kopit sapulusia sinodangan ni tema marsi urupa mahamu mamorsan akan nadokdoki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 2 dohot subtema marhite aturan dohot peraturan nadumenggan dohot sentralisasi parahepengon HKBP marhiras niroha pahisahon pakkobasion di partikian digitalisasi marhite tema dohot subtemaon dihirim do asalam marsiurupan hita diragam ni akka ulaon parhuriaoni dibuka do sinodei marhite pertangyangan dohot ulaon nabadia manogu hut pataruhun sude parsinode nama dohotisa di bagasan tangiang dohotod di parhamaranggion manotopon aka keputusan nama sayarga jalan nama saybalga pakorhonna tu pardalaran ni pakkowasion ni HKBP tujuluan ni arion tahala sodo nang haroro ni akka panggonggomi natakas mangalihon pakirimon dohot pamikirion tusude parsinode marhite hatahu hasi pinasat nasida anggiat sisada urdut huria dohot panggonggomi paturehon panahit sosial namasa naboy manegai ngulu ni masyarakat dohot bangsota songoni asa marsiurupan paturehon hahipason dohot panguluhon nalam tuhisana songoni dohot haroroni Kapolda Sumatera Utara tarlumobi ma sambutan Presiden RI Bapak Insinyur Joko Widodo di pangunjung ini sinode na manosohon hinarikko ni parsidohotan ni HKBP mangurupi patuluson aka ulaon pinatupan ni pamaretta majaga hademahon ni bangsota uhut lamar situdu pataridahon haretaon ni sude ruas nang parhalado di sude ingananna tarida do parhisa ni pakkobasion ni HKBP sian barita jujur tahun na pinaadar ni opu eborus lamar topi do usaho dohot persituduan ni huriata mangguhi tanggung jawabta tudana pensiun HKBP sigara rotta dope lebih hurang 12 juta 700 miliar 12 miliar 700 juta digarar kantor pusat ma 5 miliar sian naung digobarhon tu tahun 2022 asa si pabungota 7 miliar 700 juta imana lao silunas lata utang tai ditopoton parsinode do asa marhusor madana pensiun mampat pasti gabedana pensiun iuran mauliatai ma di pasahat Sinode Godang tu sude ruas dohot perhalado ni huriata
na dohot mangurupi dana pensiuni akup ni hamamasa ni pandemi COVID-19 siai lam tuhisa nama dohot hatuaon ni huriata mamakai teknologi informasi lau pahebakon pakobasion parsitutuon ni sude ruas dohot parhalado manupahi dalan pature-turehon aka arta ni HKBP songoni nang parsidohotan ni HKBP dia kaulaon oi kumenis di parukilhon parsinode gorang do nang akan namasa di sadok portibion na pinarukilhon ni sidang raya huria saportibi ima porang Ukraina dohot akka porang diaka inganan asing di parukilhon do di kaparukilhon parsinode gorang do nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup tanah longsor pelecehan dohot kekerasan seksual kobartu panidangion ni haporsiota ikon parsidohot do ruas dohot parhalado ni huriata mangotapi akka kerusakan lingkungan pelecehan dohot kekerasan seksual di parsirangguton do nang lalo namasa di Tapanuli Utara nama negai terop bagas dohot gereja ditangyakon parsinode do akka korban asamargogo laos di hamoleatehod do nang akka pangurupion sian akka huriata na mangurupi akka korbani hehe sian paruk kilon boloni bagas do dihataon sinodei dalam pasauton sentralisasi parepengon HKBP dung jolo di patupa akka pakatayon na bagas di ganuk tirkat ditotopon sino di gorang do balgani situhon ni huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi perhepengon ni ganuk huria tu pusat lahu manuhuk program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhuk perbalajoan ni sude pangula ni HKBP na pinabakit ni aborus ia potensi parhepengoni ima sa prusada pelean na mangihuton ganuk minggu pelean ibadah 1A pelean ibadah sadabe pelean 2 pelean ibadah pertangyangan pelean ibadah sermon kategorial pelean ibadah partupolon pamasu-masuon pelean ibadah ulaun nabadia pelean khusus manang kasual pelean hamuliateon pelean perpuluhan pelean bulanan tahunan jemaat si pasahatom may tupusat lumabatna diari patuluhon ni ganuk minggu marhitei dang si sarihonon ni ganuk huriabe anggaran resort anggaran distrik nang perbalajuan ni pangula ni HKBP na ditugason eporus parhepengon sentral manang pusat nama nuhuk jala 45% ma 40% narima tading di huria si pakyon tu program pakobasion di huriai nungamanyan lelengna dihasiholi huriata hasasaud ni sentralisasion dang tahirim marhite sentralisasi parhepengonon lamisat pakobasion di huriata mangalehot dala tusude huria dohot pangulana patupa akka inovasi dohot kreasi laos mangotapi akka hamaolon namar pardomuan tumutasi pelayanan dohot dana pensiun dung mamolus panigation natakas di tirket huria resort dohot distrik ditetopon sinode gorang do amendemen 4 aturan peraturan HKBP 2022 paringgaton akan namar pardomuan
Tuharuason Tusindo di Godang 2024 dohot sentralisasi perhepengon songoni nang perdomuan tu pahanion ni teknologi di pakobasion ni huria pakyot tama amandemen aturan na ibarui muka sian sada Januari 2027. Saya dihurupi di pargogoi jala di pasu-pasu tuhatta masudi ruas nang parhalado ni AKBP patuluson aka ulaon natau pahoton pra haporseaon nang pahisaton ngulu ni sadok AKBP taingot mahatani tuhatta di sada di Jeremia 20 sia ayat 10 sala nama dok ainung ngatakas suboto sakap akana husakapi taringo tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangan do tahe dada tuhamagoan asa ahu mangaleo tuhamu ujungna di nalungutonomuna di nalungu ujungna nihi nalungutonomuna seminarium Sipoholon 27 Oktober 2022 tabe mardongat tangiang atas goarni sude parsinore epor SAKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Amin. Tabigi makor sian punguan ama Jericho.
Marede mahita huhut ma tapapungu pilihan. Sada A untuk Korea, sada B untuk pembangunan. Damai ni debata na sumurung sian salhut na roha. Ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tohatay. Amen. Barita na uli di parsorata di minggu sadarion di enet sian buku panurirang Jesaya. Biddu sada ayat 10 onom sahatro di ayat 20. Songonom ma hatana disita kasmata pahutihut hujahahon di tongat-tongat. Marburi mahamu, urasi hamu dirimuna, paholang hamu mahinaroani pabahenam muna sian jolo ni mataku, pasohot hamu ma majahati, guruhon hamu ma mabahen na denggan,
lului hamu mauhum, pitori hamu nani rupa, patikos hamu mauhum tu nasopot somarama, odingi hamu akan nama balu, dungi say Roma hamu, asa merdabu-dabu hita ninna Jahoba, tung sura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse, molo ringgas hamu tu mangihon doho mangihuton, say panganom muna do hinadenggan ni gogo ni tanoi, alai molo majua hamu jala mangalo, say na panganon ni podang do hamu sogot, ai pamangan ni Jahoba do palubahon, ido sahana. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditikina perpudion adong do dibahin julukan tu akka hala Kristen na keliru di pakka porsionna. Adong ma naginoran nan waeng Kristen tomat. Hari Minggu tobat, hari lain kumat. Adong iso nasongan nih. O nakahalak na mabain ibadah manang kebaktian holan ritual, seremonial, holan hasomala sabing, dang marpakor honi di bagasan ngoluna. Pakkobasyon na pe, hola sandiwara do. Rajin berdoa tapi hatinya tidak berubah. Rajin pelayanan tetapi kata-katanya kotor. Rajin persekutuan tetapi perilakunya tetap buruk dan jahat. Hampir sarupa do hatani ede sahalak namang ede hon Bobby Fabian adong judul ni lagu ni mana Kristen katanya. Boy mata parrohajo di sabul habirang namion edion lirik nama na taparrohahon kata-katanya. Videonya hanya pendukung. Yeay. Mau kemana? Kutanya hari Sabtu kamu kemana? Gereja. Kutanya hari Minggu kamu kemana? Gereja. Tiap minggu kamu pergi ke gereja, tapi mengapa hidupmu nggak berbeda? Tiap minggu kamu pergi ke gereja, tapi hati dan mulutmu nggak dijaga. Kutanya hari Senin, kutanya hari kemana? Kebaktian. Kutanya hari Selasa kamu kemana? Kebaktian. Hampir tiap hari kamu kebaktian, tapi mengapa nilaimu berantakan? Hampir tiap hari kamu kebaktian, tapi mengapa prestasimu pas-pasan? Kutanya Rabu, Kamis, Jumat kemana? Kutanya Rabu, Kamis, Jumat kemana? Tiap hari kamu pergi persekutuan, tapi bisnis tipu kiri kanan. Tiap hari kamu pergi persekutuan, tapi korupsi kolusi terus jalan. Jadilah anak Tuhan yang bisa jadi teladan. Jangan cuma rajin kebaktian, jangan cuma rajin persekutuan, tapi lebih penting melakukan firman agar nama Tuhan dipermuliakan. La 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 la. Harian pakaiannya. Aku Senin Selasa Rabu Jumat Sabtu lagi. Hebat. Kutanya hari ini kamu kemana? Kutanya hari ini kamu kemana? Jangan sampai kamu rajin pelayanan, tapi tugas kewajiban berantakan.
Jangan sampai kamu rajin pelayanan tapi keluargamu awut-awutkan. Jangan sampai kamu rajin pelayanan hanya untuk cari gebetan. Jangan sampai kamu rajin pelayanan karena amplop persembahan. Woo! Yeah! Yeah! Lagunya agak nyeleneh, tapi ini kemungkinan besar yang terjadi dalam kehidupan umat Kristen saat ini. Dia rajin kebaktian, hari-harinya kebaktian. Dia rajin persekutuan, hari-harinya persekutuan. Dia rajin pelayanan, hari-harinya pelayanan, mulai Senin sampai hari Minggu, tapi tidak berubah sedikit pun. Kata-katanya kotor, perilakunya jahat, tindakannya buruk, tidak sesuai dengan firman Tuhan. Dia rajin pelayanan, tapi tujuannya berbeda. Hanya demi amplop, demi persembahan, demi gebetan, demi nama baik atau prestise. Akamanginang fakta doon. Ternyata ngalam gudang sian akan naporsiai dang polin be makaporsiai Kristus di tonga-tonga ningoluna. Tutudo Kristen ibana di dok ibana marhitin na ibadah, persekutuan, pelayanan alay di ngoluna dang tarida nang gosotik perbuai ni akka persitutonna na makaprosay Kristus di tonga-tonga ni ngoluna. Molo mundur hita tu sejarah gereja. Tahun 1500-an pun hal itu pernah terjadi. Ada pemahaman yang keliru di antara jemaat dan gereja tentang iman kekristenannya kepada Tuhan Yesus Kristus. Itu sebabnya muncul pada waktu itu tanggal 31 Oktober 1517 tepatnya. Seorang reformator gereja, Dr. Martin Luther. Dia menempelkan 95 dalil di depan pintu gereja Wittenberg, Jerman. Karena pada saat itu sudah terlalu banyak kekeliruan, kesalahpahaman yang terjadi dalam praktik-praktik agama dan gereja. Orang-orang menyebut dirinya sebagai Kristen, tapi pada prakteknya ada banyak yang keliru dari firman Tuhan, secara khusus tentang keselamatan. Itu sebabnya rumusan iman yang dibuat oleh Martin Luther pada saat itu disebutkan bahwa keselamatan itu sola gratia, itu hanya karena anugerah. Holan ala asini rohani dewata do hitaboi malua. Dangalani haburjota, dangalani peribadahata, dangalani akapelean natapasahat. Alai holan asini rohana siat Tuhan dewata sabing. Kemudian dia sebutkan sola fide, itu dapat kita terima hanya di dalam iman. Iman kepada siapa? Iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Dungi didok ibana sola scriptura. Semua itu tentang keselamatan kita ketahui hanya dalam skriptur atau Alkitab atau firman Tuhan. Dan keselamatan itu boleh melekat bagi kita hanya di dalam satu nama, solus Kristus, hanya di dalam Kristus. Mersugut merningok mahita 505 tahun reformasi gereja. Apakah semangat nilai reformasi ini masih benar-benar hidup hingga saat ini setelah 505 tahun? Harusnya ya. Asalam dumenggan pakka porsyota dohot hapolinon ni pangihutonota di Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni ngoluta. Dungi molo mundur musehita udau siani sian sejarah gereja ima tu kisah di Padan Narobi secara khusus di kitab Jesayaon biddu sadaon boto ottama ternyata na jolope nung ngagodang nama sa sisongon di tonga-tonga ni ngulu ni bangso Juda bangso Israel tutudo denggan nasida patupahon kebaktian pasahaton pelean patupahon persekutuan alai didok debata dang lomorohana mida saluhut naik. Boido tajaha di teks sebelum nijamita tahun di ayat awal sebelum ayat 16 didok dia esa plusada. Hatani debata don. Tu dihakku dohina dia ni peliammu ninna Jehovah.
Nunga mahap rohakku dia kapelian situ tungon sian biru-biru tunggal. Dohok di tabo-tabo ni lobu akan napi namok-mok. Jaladang di halomon rohakku mudar ni aka lobu. Dohok biru-biru dohot habing tunggal. Ayat 12. Molo rohamu manopot tujolokku. Tungise ma mangidoi sian tangan muna. Luttahon muna alamakku. Ayat 13. Unang beda dati hamu mabuan pelean si panganon somar niula. Daupa hinabiason ni rohakku. Poltak ni bulan dohot ari sabat titing paluba ari raya. Dang tudihakku hajahaton dohot luhutan ari raya. Ayat 14. Dihagigihon rohakku do. Akka poltak ni bulan dohot akka tiki parari raya muna. Bebenesa doau dibahen. Dang tartaon rohakku be. Alasannya kenapa? Kenapa Tuhan tidak suka bahkan merasa jijik terhadap persembahan yang dikumpulkan oleh umat pada zaman itu? Jawabannya di akhir ayat 15. Jalanang di pahir bang hamu tangan muna pada oku do mataku maradopon hamu. Jalanang di joti hamu martangiang dang tagamon tangi honokku hamu. Alasannya ini. Aigo mudardo tangan munai. Betul mereka sungguh-sungguh memberikan persembahan, melakukan pesta-pesta peribadahan dan perayaan-perayaan yang besar, tetapi tidak berdampak dalam perubahan dan pertobatan hidup. Tuhan bilang, aku muak dengan semuanya itu karena kehidupanmu, tanganmu masih penuh dengan kejahatan. Atong bohanama. Dia do nabu isi bahenota asa tardok tutuhiton sahala Kristen Napolin di hadapan di Tuhan Yesus Kristus. Marhite turpuhon huhalma adong tulu nabui ulahonota asa tardok hitaon aka halak Napolin Persea tu Tuhan Yesus Kristus. Naparjolo pasohot majahati. Berhentilah berbuat jahat. Di ayat 10 onom di dok nakaningan marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholang hamu mahina roa di papahena muna sia jolo ni mataku pasohot hamu majahat. Ada kata kerja yang dipakai dalam satu ayat itu memiliki nada yang sama dengan tujuan yang sama. Didok disi marburi mahamu urasi paholang pasohot. Marburi mahamu basuhlah itu dalam bahasa Indonesia. Berasal dari kata aslinya rahas. Itu hampir sama dengan kabas. Kata rahas atau kabas diartikan juga dengan kata menginjak-injak. Asamoledok basuhlah dirimu, marburi mahamu, ikon tadigi-digi, hajahatoni. Kami di sini kalang ada orang suadong dope mesin cuci di hutan nami, jaladang masa dope laundry. Huingot omakku nahinan molo manuci selimut ibu do tu sungai. Di sungai do dicuci salimuton, aladang tolak ni tanga belaho mabrus apalagi si di kalang, nah hafal-hafalah salimut. Molo ya hamu tu si di kalang. Pokoknya hafal-hafal hias selimut. Dan tarangkat ni sahalak jolma molo marai. Karena dingin kali ya cuaca di sana. Sangat dingin memang. Jadi molo manuci hupar rohakian inong nahinan. Dang tolak bitangan om mabrus. Saya do di bayam may ditoruni pacur. Dungi didegi-degi ma salimuti. Didegi-degi. Asa yes. Maka kata basuhlah marburi mahamu dison dus do itu dok nama dok dege-dege mak ya menginjak-injak bila perlu dibanting itu selimut supaya bersih ya doh baju ipai palotaki do tu baju utung dang siga mariba akka baju inajul manang alani do rahato atau siga baju nami ai palotaki do tu batu ya, batui malu manuci sai dege-dege ilotak sai legi-legi ilotak peletak ya dongi yes, rasanya memang. Jadi marburi dison manang basuhlah rahas atau kabas menginjak-injak dan membanting. Kita dipanggil supaya benar-benar mengatakan tidak kepada hal-hal yang jahat,
Tidak boleh basa-basi lagi. Dang holan tama-tama berengon, dang holan badia sia luar ridaun, alai harus menginjak-injak bila perlu dibanting itu kejahatan supaya tidak melekat lagi dengan kita. Berhentilah berbuat jahat, marburi mahamu. Dungi didokon urasi, ya, urasi atau bersihkanlah. Ya. Ini mau menunjukkan supaya kita tidak ada hubungan lagi, tidak ada sangkut paut lagi dengan yang namanya kejahatan. Merburi, cuci tangan. Kita ingat cerita Pilatus ketika dia sudah menetapkan hukuman mati kepada Yesus. Didok dosi, dicuci silatus matangan. Madok lias dua usiani. Artinya aku tidak ada hubungan lagi dengan itu. Ya udah terserah kalian. Maka kata urasi, bersihkanlah, itu mau menegaskan. Katakan tidak dan putus hubungan dengan segala tindakan jahat apapun. Harus putus hubungan. Tidak ada sangkut paut apapun lagi kepada kejahatan. Itu yang disebut berhenti berbuat jahat. Dungi didok paholang mak, jauhkanlah. Itu bagikan orang yang menggulingkan, begitu ya. Singkirkan, gulingkan segala tindakan-tindakan jahat dari kehidupanmu. Berhentilah, akhirilah. Katakan stop terhadap kejahatan. Asabui hita macohot sian ulaun najat, iko perjulu sadar hita na taulahoni salah. Mulusu sadar do hita inaung salah, dang bui hita macohot, sa inaulahonot tado muse ulahonot. Kita harus terlebih dahulu sadar bahwa itu adalah tindakan jahat, baru kita bisa berhenti. Orang Israel pada zaman itu, mereka nggak sadar kalau itu sudah tindakan jahat. Mereka berpikir kita rajin kok beribadah, rajin kok pelayanan, rajin kok persekutuan, rajin kok memberikan persembahan. Maka segala tindakan kejahatan yang di hari-hari lain tadi yang saya sebut hari kumat itu, mereka tidak menganggap itu sebagai yang salah. Ini bahaya. Molopala dodang sadar hita naung salah na taulahoni, itu bahaya. Maaf, tuaka inata. Hampir sama dengan ibu-ibu naik motor, dia pasang sen ke kanan, dia belok ke kiri. Kalau kita tegur, dia balik marah sama kita. Bodohnya ini, gitu dia. Otonion, padahal dia yang salah nih. Dia bilang, kalau kita bilang misalnya, kan sen ibu ke kanan, kenapa ibu belok ke kiri? Saya buat sen ke kanan supaya bilang, yaudah jalan dari kanan. Lah itu konsep dari mana? Itu kan hanya pengetahuan dia sendiri. Ya. Jadi itu contoh orang berbuat sesuatu salah dan dia tidak sadar itu salah. Hamu kenang muloma besen paro kamu dah. Muna ngetong lomo-lomo muna. Nggak salah, ibamu saya songgaki. Ya kan? Ya kan? Nah sorong do matam, inna tu iba, HP iba na do nasak. Nah iba do tu kanan, benibo tu kiri. HP belok iba na tu kiri. Imai ate, akhirnya ate. Harus pertama sadar itu sudah salah tindakannya supaya bisa menghentikan kesalahan itu. Berhentilah dari tindakan jahat. Hidupmu harus berubah. Doa-doamu harus mengubah perkataanmu. Ibadahmu harus mengubah hidupmu. Pelayananmu harus mengubah perilakumu. Napaduahon ulahon nadenggan. Berbuat baiklah. Di ayat 10 itu, guruhon hamu mabahen nadenggan. Lului hamu mauhum, pitori hamu nanirupa, patikos hamu mauhum tunasopot somarama, odinge hamu akka namabalu. Berbuat baiklah. Ya, ulahok kamu nadenggan. Ternyata berhenti berbuat jahat dan tidak berbuat apa-apa itu juga kekristenan yang masih keliru. Macohot sian ulaun najat, dungi hohom-hohom dang taulahon agia aha, ipe salado pakka porsionna manang ha kristenon. Sebaliknya, setelah kita berhenti dari berbuat jahat, kita harus berbuat kebaikan. Yakobus tegas mengatakan ini. Yakobus 4 ayat 17. Jadi jika seorang
tahu bagaimana ia harus berbuat baik, tetapi ia tidak melakukannya, disebut ia berdosa. Moloi boto sasa halak mengulahon na denggan, HP gawe dang diulahon na mardosa doi banadis. Maka dosa tidak hanya berbuat jahat. Ketika kau berhenti berbuat baik, itu juga dosa. Maka berbuat baiklah. Guru homma nadenggan, guru homma mabahen nadenggan. Belajarlah berbuat kebaikan. Tentu kita disuruh berbuat kebaikan karena kita menyadari sudah terlalu banyak kebaikan yang Tuhan anugerahkan kepadamu. Maka sebagai responmu, ayo buat kebaikan sebanyak-banyaknya kepada Tuhan dan kepada sesama manusia. Balas dong dengan yang baik. Jangan air susu kau balas dengan air tuba. Tuhan sudah berbuat kebaikan banyak hal bagimu, maka responmu harus berbuat baik juga. Berbuat kebaikan, mengulahon nadenggan. Didok diturbuktai aka ulahon nadenggan ima lului hamu ma'uhum. Dalam bahasa Indonesia, usahakan keadilan. Amanginang Bapak Ibu Saudara-saudari, mari memulai keadilan dari rumah masing-masing. Ayo kita mulai berbuat keadilan dari rumah. Di tengah-tengah keluarga, jangan lagi ada orang tua yang pilih kasih terhadap anaknya. Merdikan holong natu si A tu si B. Tangan dong dohonon, ini anak kesayangan. Jadi nasadanai anak ni si bolis. Semuanya anak kesayangan. Ya mungkin yang satu itu rajin Bapak Inang suruh, rajin kalian, kalau kalian kasih tahu perintah dia ngerjakan. Tapi bukan otomatis kalau yang tidak mau disuruh itu bukan anak kalian. Itu juga anak. Maka perlakukan keadilan mulai dari rumah. Kalau anak sudah dibesarkan oleh orang tua dengan keadilan, kemanapun dia pergi nanti pasti akan melakukan keadilan. Sebaliknya, apabila dia korban ketidakadilan di rumahnya, kemungkinan besar dia nanti akan pelaku-pelaku ketidakadilan. Itu hukum alam. Kebanyakan korban itu berubah jadi pelaku. Maka Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus Yesus, mulai lakukan keadilan dari rumah. Anak itu merasa benar-benar diperlakukan adil sehingga dia besar dan bertumbuh. Kemanapun dia kelak, bekerja nanti atau merantau, akan selalu menjadi penindak keadilan. Luluihamu ma'uhum. Kendalikan orang kejam, pittorihamu nani rupa. Ya. Memang ada saja kita berbuat baik, orang membalaskan yang jahat kepada kita. Tapi firman Tuhan mengingatkan pada hari ini, kendalikanlah orang kejam, orang-orang yang berbuat jahat itu maksudnya. Dengan cara apa? Bersabarlah, tidak usah membalas kejahatannya. Itu bukan urusan kita, itu urusan Tuhan. Urusan kita hanya satu, semampu daya kita, sedaya mampu kita, lakukan yang terbaik kepada semua orang. Itu saja Tuhan perintahkan. Mother Teresa pernah berkata, ketika kita berbuat baik kepada seseorang, mungkin saja dia nanti lupa dengan kebaikan kita, bahkan balik membuat jahat kepada kita dan berkhianat kepada kita. Tapi jangan berhenti berbuat baik. Bagaimanapun katanya, lakukan yang terbaik kepada dia. Karena kita harus tahu, tindakan kebaikan itu bukan urusan kita dengan mereka yang berbuat jahat, tapi urusan kita dengan Tuhan. Maka sedaya mampumu, lakukan yang terbaik, kebaikan kepada semua orang di dalam kehidupan ini. Kemudian dilanjutkan, patikos hamu ma'uhum tu nasopot somarama, odingi hamu akan nababalu. Kelompok ini memang selalu menjadi perhatian khusus bagi Tuhan. Ini selalu memiliki ruang atau tempat yang khusus di hati Tuhan. Anak yatim dan janda-janda. Akan nasopot somarama. Ada lagi dok nasomarina teh. Hapi au somarama somarina dok. Au hian namanya sisa. Dohot nama balu. Ya, akainahan nate. On aka nama baluon. Memang di hati Tuhan ada yang spesial untuk anak yatim dan janda-janda atau nama bal. Ido ubaina saya terus disosoi. Disude perintah nasian pada Narobi. Tuhan selalu bilang, perhatikan orang miskin, perhatikan anak yatim, perhatikan janda-janda, perhatikan orang asing.
harus menunjukkan kepedulian kepada orang-orang tersebut. Pada waktu panen pun Tuhan selalu berfirman, kalau kalian panen, perhatikan semua itu. Kalau ada yang tertinggal, jangan ambil, itu bagian janda, anak yatim, dan juga orang asing. Jangan tersinggung ya amang inang kalau saya sebut anak yatim dan janda. Tapi ini memang fakta Alkitab. Mulu pane pe diajari dodang boleh dibuat habis. Mulu itu ba ita dahamu do turiang. Mulu panen kandang sehali sudah masak. Saya dong doi tinggal manang nei sudutan, itong atau ngautik, adong turiang guarna. Dia terlambat masak, maka dibiarkan yang punya ladang di situ. Tidok dang buaton ni napuna sabai, bainonna tulumbung dang boy. Karena itu bagian dari yang saya sebut tadi. Dan untuk burung, jadi pemeliharaan alam semesta, itu dibiarkan begitu. Molo ditubad, khususnya negatimpul na hami marhobas, mangulu do pay alidang apala to na pugos artina di pasobbo do di sino ni napuna sabai, dia akan merasa malu mengambil itu karena sudah dibuat melekat sebagai budaya. Dia akan merasa malu mengambil itu dan memasukkannya ke lumbung. Sebaliknya nanti orang-orang yang mungkin tidak punya lahan, yang kerjanya hanya kerja di ladang orang, itu akan mereka ambil. Itu sah. Itu sehubungan dengan kata firman Tuhan dalam perjanjian lama. Disodidok mangulahon nadenggan tuak kasih songoni. Akan nagali, akan nasomar di hadiah. Kenapa? Karena anak yatim janda ini sering menjadi korban ketidakadilan dari para penguasa. Karena mereka tidak berdaya, ala gali halakon, jujut gabi korban ketidakadilan. Maka panggilan orang percaya harus peduli kepada orang-orang ini. Menunjukkan kasih dan kebaikan kepada mereka. Belajarlah berbuat baik. Napatuluhon om manaparpudi. Manguluma di bagasan Kristus. Ai ibanado haroroan ni hasesaan ni dosa. Hiduplah dalam Kristus, sumber pengampunan. Didok di ayat 10 walu, tungsura rarado samuna songon abit bunga dabdab, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do musik. Ya. Abit bunga dabdab bahasa Indonesia disebut kirmiji. Kain kirmiji dan kain kesumba itu berwarna merah cas. Songon warna baju ni inatane jolom marai, merah cas. Ya, manangi dia pe hudul itor takas do nararaon. Cas begitu. Jadi merah kirmiji ini biasanya kan dicelupkan itu kain ke dalam warna merah ini dari kirmiji tadi dicelupkan kemudian berubah warna menjadi merah. Biasanya itu sangat susah dihapus. Untuk menghilangkan warna merah ini sangat susah. Kalau digosok sekuat tenaga pun itu kain, warnanya enggak hilang, kainnya yang habis menipis. Saking kuatnya. Diibaratkan seperti itulah dosa kita. Enggak bisa dihapus apapun. Kecuali hanya satu yang bisa menghapus dosa-dosa kita. Darah Yesus Kristus yang mengalir di kayu salib. Hanya itu satu-satunya sumber pengampunan. Apapun yang lain enggak bisa. Aka peribadah hatai parsitutuota namar minggon dang boy imanesa dosa. Aka balgani peliatai dang boy imanesa dosa. Ia soholan mudar ni Kristus di samping. Itu sebabnya datanglah menghadap kepada Kristus, karena hanya di dalam Kristuslah engkau dapat menemukan pengampunan yang abadi. Hanya Tuhan yang dapat mengubah merah seperti kirmiji menjadi putih seperti salju. Hanya Tuhan Yesus yang bisa membuat. Yang lain gak bisa. Melakukan Taurat pun gak bisa menghapuskan itu. Walau kita sepakat melakukan Taurat dengan semangat, itu pun tidak bisa menyelamatkan kita. Apalagi kalau kita sebut 10 hukum Taurat, tidak ada satupun yang bisa sempurna melakukan 10 hukum Taurat. Adok kamu nabui? Adong nabui mabain 10 patik sikop, patik parjolo sampai patik pasapuluhon. Molo pala adong dang rikok be Kristus dihamu. Ai ina ma bui paluh hukam. Karena ternyata enggak ada yang bisa.
Holasada penasotaulahu siya 10 patihi dilo dohita mardosa. Dangado kita sikop boy mahulang usa sempurna melakukannya. Hubay do ilustrasi na di pertangyangan. Tarsong sa hala inat na yung mabaik kui bulu, iba-iba na adunan ni bulu. Di pamasok iba na tu wadah na sekaligus adong mixer ya. Mixer mencampur adonan ini. Di pamasok inatay ma tepung terigu, di pamasok iba na gula, di pamasok iba na mentega, di pamasok iba na nama bembong kaki. Baking soda, ya, baking soda, baking powder itu ya. Nama bembongka, nama bembongka kuini apa? Nggak tahu lah namanya, nggak dengar. Pokoknya baking powder ya, itulah. Pokoknya asa bongka, ibain tu bagasan. Dungi pa masuk imana itu di panguli mana mixeron, panguli mana mixeri tercampur. Nga masuk sudah sonari neng pamasukon tolor memana 10 tolor neng pamasukon ni mana ipa masuk tolor perjulu iput cahon ipa masuk itor di kocok mixeron iput caho paduahon songoni ipa masuk patoluhon paupaton satu pasiahon tinggal sedanai toloron pasapuluhon iput cahon ibana itor ipa masuk biuhon busuk telurnya hape ngetori kocok mixeri boy udah pakai omunai pasti bolok konon na kan? Hampir sama dengan melakukan Taurat. Kita bisa melakukan Taurat pertama sampai 9, 10 tidak, tetap gagal. Itu alasan mengapa saya sebut tidak ada satupun di antara kita yang bisa dengan sempurna melakukan tuntunan Taurat, tuntutan Taurat, kecuali hanya satu. Hanya Yesus Kristus yang bisa melakukan dengan sempurna seluruh tuntutan hukum Taurat. Itu sebabnya siapa yang percaya kepada Yesus Kristus, dia akan boleh selamat, memperoleh keselamatan, dosanya diampuni. Akhirnya pilih tamu masonari ringgas manangihon jala mangulahon hatani debata manang majua jala mangalo tu hatani debata. Konsekuensinya sudah jelas dalam ayat 19 sampai 20. Apabila saudara-saudari memilih tidak mau menurut dan tidak mau mendengar firman Tuhan ini, maka disebutkan kalian akan dikalahkan atau dimakan oleh pedang. Sebaliknya, apabila kita mau mendengar dan menurut, maka kita akan menikmati hasil yang baik, memakan hasil yang baik dari negeri ini. Pada zaman teks ini, umat Yehuda memilih melawan dan memberontak. Tuhan sudah mengingatkan nih, Tuhan sudah kasih pengharapan dan jalan. Mereka melawan dan memberontak kepada firman yang disampaikan Yesaya. Akhirnya apa? Mereka habis dimakan pedang. Mereka nanti tertawan menjadi orang buangan ke daerah Asyur. Biarlah itu menjadi pelajaran bagi kita. Jangan mengulangi hal itu lagi. Pilihlah sekarang mendengar dan mau menurut kepada firman Tuhan supaya kamu bisa memakan kebaikan dari negeri ini. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat emang ali Tuhan. Hatam nunga marsaringar di persauran nami di bagasan minggu sadarion. Tutu ali Tuhan. Hodo debata nami natuk paluahon hami sian saluhut uhuman alani dosa. Hodo debata nami natuk manesa dosa saluhut akka pangalaw sion nahupatu pahami di ngulunan atau ngasi maroham Tuhan naroma hami todo pamuno yang marsoba mangido asini roham palua mahami ruasmon say sama saluhut dosa nami ali Tuhan asa tung dapotan haluau kami dia dopam ali Tuhan urupi ajari mahami ruasmon asa tarpatari dahok kami ngulu ni hak Kristenon natutu napolin unang ma naholan si Paula alay sude mahatamihu ulaho kami doho denggan di ngulu nami asima roham ali Tuhan urupi hamion asa macohot hamisian nasa ulaon najat jala ringgas hami laho mangguruhon mangulahon ulaon nadenggan naing ma ali Tuhan totong mian hami di bagasan holong mi
di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami ay disido jupang nami hasesaan ni dosa dohot haluaw. Nahupilit tami masa daryon, nauloh mahami tumangihon, dohot mangulahon hatami, asa tungboy hami ali Tuhan, marpasaulihon akan naduminggan, sian tanoon, pasupaswom mo di hami, ganup marsadasad. At tongtod dimtod di porbadiama, na mangurupi hami laho pasauton hatamon, dingulo nami ganup marsadasada. Paso-paso matuhan, sudi ruas ni huriamon, asa di bagasan biar maradopok ko nasida, madala ni ngulu na ganupari. Daw masya nasida siyan hajahaton, manotong manasida dia kaulaon na denggan, na hobar tulomo ni rohami. Tuhan, akaruas mo na marukil, upasahat hami matuho, ala na kaparsahiton na songgop tu pamatang na, surduk ko matanga mo na labohi tu pamatang na, ang giat tanggal na sa panahit siyan nasida, jala totong mangulu nasida Tuhan dipakirimon na mangulu, doho dihapor siyaon na tugu, manang sadia liling nay luasom mo nasida mangay akasahiti Tuhan, unang luas madele ruas ni huriami. Ali Tuhan ho diho kami do, akaruas mo na marukil, na marsitaonon doho di bagasan ilu-ilu ng arsak ni roha, di parmoding ni anggota keluarga ni nasida, di keluarga siagian borusaragi, asima roham Tuhan, urupi maina nami majakon, akan na pinamasam di tonga-tonga ni nguluna, habot ni roha dohot arsak ni rohana, paso-paso ng danak na tuluy Tuhan, nang pinalumehom di tonga ni keluarga ni nasida, asa totong Tuhan totong marpakirimon na mangulo nasida, tuguha porsyon na, jala pas-paso mo malinasida akasilas ni roha, saut akan na pinarsita ni roha na tujuluan ni Ero Tuhan, asalam gadalas ni roha ni nasida, sika ni ilu-ilu dohot arsak ni nasida. Hudiho kami do ng keluarga gurning, na totong ali Tuhan di baga sa sitaonon waing nadong di sektor Sion, paso-paso maianakon na tinadikon ni inanami Tuhan, asa ang giat tumibuta rapul rohana, jala totong boy bangkit na sida siyan akahabot ni rohana. Asima roham, paso-paso ulaw sa daryon, ulawon pataruhon inanami ito inganan para sa tokinan na, asa ang giyaboy mardala ni dohot denggan. Tuhan debata ama nami, rap dohot homahamilah homadala ni ngulo nami, mangulahon ulawon nami si ganupari, holan marhite Jesus Kristus, Tuhan si paluahami. Amen. Marid di mahita, laus tapasaha mapelian na paduahon dohot amplop resort.
tangya kon mapeliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwan ni salehut silehol-lehon na denggan. Dohot nasau libasa na mau liutus. Hupasahat hami masian dan nilehom mito hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehol-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami para si rohana sumurung. Mauliate rohanami ala dipasangap hogwarmu di tonga-tonga nami. Ala nong sahat tuhami barita nauli, napolin, nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dibuan ho hami sian dalan haliluon tu dalan natigor. Sian naholom tu natiur. Sian parhatobanan ni dosa tu pangoloyon di anakmu. Gabe bangsom hami jalag hami gabe anakommu. Hupuji hami maho. Ala totong hot jala mangula barita nauli idi hami. Hodo na mamilit akan naposom. Na marbarita nauli napolini tu hami. Saypayan manaposom na burju. Pasu-pasu nasida di tonga-tonga nami. Say lehon maapul-apul lohot gogo tu nasida. Asa unang madele nasida mga juadju halak na di Huriam. Say songgopi maaka parjamita. Marhite-hite toddim. Asa marhiras ni roha nasida, jala asa mabaor sian pamangan nasida hatam nasitongi. Songon hababaor ni aek sian mual nadenggan. Napasabam roha ni naloja jala nasorak. Molo adong naposom di bagasan hagogotan, tibu urupi nasida. Asa unang tarabat barita naulii, say lehon matu Huriam pinggol na tinggil. Roha na sonang, asa di jalo nasida hata hanguluani. Unang loas rohani sibuk namion mangalo sorop ni hatam. Asalam ias hami jala manguloy disude paretam. Say unang loas ro tutonga-tonga ni Huriam akaparpoda haliluon manang siju bajabi. Manang parsibalik mata akananaing mangaliluhon colmay mabuan tuhamagoan. Tagonan togihon nasida tuhamubaon ni roha. Manguloy Tuhan Yesus Kristus. Alay moloso olo nasida toguonmu. Jalabuanom mutu hanguluan padao manasida sian Huriam. Asa sonang Huriami manguloyho. Say patota mahuriam lam abolok kon sian nasida poda nasohasea. Say tuturi akapartohonan di Huriam. Asa diboto nasida mangaturhon nadenggan di tonga-tonga nami. Say ramoti ma namanggom-gomi hami. Jala tugu-tugu pikiran nasida. Asa dohot nasida pasauton lomo ni roham. Sahat tuhoma hamion. Namagodang rodidak danak, namora rodiak kanapugos, namartohonan rodiak kanatorop, rodi sude akar ruas di bagasan Huriam. Ia mangulu manang mate pehami. Say oluan nami doho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.